Moien Astrid, bass de prett fir eng nei Partie Promi-Quiz mat mer ze Ah jo, spillen? ech man dat richteg gär, super! Also, Hues d'Blat mat de Froen? Blat mat de Froen. Da fuer duer. Ass et e Mann oder eng Fra? Dat ass eng Fra. A wat fir eng Nationalitéit huet se? Ech mengen, si ass elo Lëtzebuergerin. A wat fir e Beruff huet dës Persoun? Kee richtege Beruff, dat ass méi representativ. A wat huet se studéiert? Si huet zu Genf studéiert, ech menge Politikwëssenschaften, mee dat weess ech awer elo net genee. Mécht se Sport? Ech huelen un, bëssen, privat, ech weess et net. Also ass keng Beruffssportlerin, nee. Lieft se nach? Oh jo, ech hoffen. Ass se bestuet? Jo, ass mat engem ganz bekannte Lëtzebuerger bestuet. An huet se Kanner? Jo, 5 Stéck. Jo, wat fir eng Sprooch schwätzt se? Immens vill. Also hir Mammesprooch ass Spuenesch an dann Italienesch, Lëtzebuergesch, Franséisch, Däitsch, Englesch. Dat steet alles op der op der Homepage vun der Madame. Dofir Oh, hal op, dat ass d'Maria Teresa. Direkt geroden! Ah, jo. Kenns de déi Madame? Ah, jo. Has de se och op der Hochzäit begéint? Jo. Hutt der matenaner geschwat? Jo. Wonnerbar. An si ass jo dann d'Groussherzogin vu Lëtzebuerg, gell? Voilà. Ass dat esou richteg? Jo, richteg. Ech hätt dat solle soen. Ok. An si ass zu, an der Stad Havanna op Kuba. Seet een op Kuba oder zu Kuba gebuer? Ech weess dat och net op Lëtzebuergesch. Dat ass esou schwéier. Dat ass eng. Ech géing soen op Kuba. Si ass op Kuba gebuer, jo. An ech war nach ni do. 1956. An ech war op hirer Hochzäit 1981. Du kenns Jenny a Manny. Villmools Merci fir d'Nokucken. Merci. Dës Sendung gouf Iech presentéiert vu mengem Buch 107 Witzer op Lëtzebuergesch a vu menger Lux-DVD. Wann der méi Informatioune braucht fir Lëtzebuergesch ze léieren, da kuckt Iech wann ech giff meng Internetsäiten un, www.witz.lu oder www.luxdvd.lu. Merci, au revoir.